microphone iyatswinga kuthi ukuthi sekufike abantu abakhulu. Amen. That is ukufika abantu abangcolayo. Amen. Bulisekani bathandekayo nonke. Ngelihle igama lenkosi yami uYesu. Yes, masizibethe izandla bathandekayo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bakhona njani abaqalayo ukuba ngathi namhlanje baphakamisa izandla xa bekhona? Hey baninzi bathandekayo. Masibabethele izandla. Hallelujah. Hallelujah. Namkela siyavuya nikhona phakathi kwethu. uThixo anisikelele nisenathi ngenxa yokuba thina sisikelelekile nivile. Seso sizathu eso. Mayibonge ke inkosi bathandekayo. Siyakhonza kule impela veki. Siyangena ngoLwesine. Andithi? Yes, siyangena ngoLwesine. Kodwa ke endikuphakamele bathandekayo. Ngike ndahala nondihleli papa ke ndizongqina. That hayi ngoba mhlawumbe ndizawufumana ithuba mhlawumbe lokunika umshumayeli. Amen. Amen. Anda ni record. Bathi abe sophakathi. Hallelujah. Amen. Ndithi ke mandi zofakaza nami. Ayakhona ibithi mandihlale phansi enye ithi mandisukume. Hayi. Kanti endalinda nje lami ithuba. Amen. Sibonge umamazwi ekhona phakathi kwethu sivuya nyana. Amen. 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 Yebathandekayo ndizofakaza ngokuncedwa nguThixo. Amen. Ndizofakaza nyana ndinirobi ke namhlanje ndiza ngizovula ivesi ukuthi hayi ndizofakaza. Wandinceda uthi izolo besilapha na bazalwane ebesinabo ngabo sizoklina apha. Saphuma ke eMpumalanga. Cha kwenzeke into endingayiqhelanga izolo. Amen. Amen. Ndiphume apha izolo discouraged ngendlela embi. Ukuba discouraged ukuthi ngana ndiphoxekile. Oh inkosi. Ndiphume ndiphoxekile ngendlela exakile kangoba izolo besifana uba ndiyemvuselweni kaMfundisi uMantoro. Andikwazanga buya ndathi kubafana hayi ndiyabakhulula mabahambe ngoba ndiyeva uba andimnandanga. Amen. Nditsho ke phaya kulitha uba hayi ngeke ndidiscouraged kangoba namhlanje ndizawulala kwangoko. Ndiyanqina ke bathe ndikanjumayeli. Angacinga uba ndizayijika gqirha ndizise ku hayi ndiyanqina ngoku kanjumayeli. Ayisi kwamntwini. Hayi ke ndahlala ke nento endizithandayo ukuzibukela akho kwanto emnandi nje kodwa ke ndifana ndijamile ndiyeba hayi kwakubi kulo mzalwane ondifunxekile. Hayi angithi niyalazi ixesha lokufunxeka uxa kuzawuthandaza uthini. Ndiyamfikela nomzalwane umkwethe lafika nakumi izolo ndathi kulithabo phako ngoba ngathi benzawulala ngo-8 bandiphazama. Ndathi bendicela nje kancinci ke ndinishiye ndiye apha ngezantsi ke ndifunde nje noba ivesini. Amen. Ngenxa yokukholwa ukuba izwi likaThixo liphula imisedari. Izwi likaThixo liphunzisa imbabala. Zonke zombini ke izinto umsedari awuphulwa nasesiphi isimo sezulu nesiphi. Usenje xa uba kuyatsaba ithonadi inkanyamba iza ngapha kuthiwa uvele ulale kanje zitshone ingcambu ngapha zivele kwelicala. Uyawulinda ke mhla yakhamka ngapha futhi phinde ubuye umne kodwa ukophulwa awuphuki. Kodwa mina bendophukile. Angomsedari kaloku.
Two, imbabala. Kuthiwa sisilwanyana esingaphunzi nangephutha. Amen. Kodwa izwi lenkosi liyayiphunzisa imbabala. Ndathemba lonto ukuba ikhona into ezawenziwa lilizwi likaThixo apha kum. Ndalandela ke umprofeti, umpostile uPawulos kule ndawo esalelwa nguThixo ukuyoshumayela endaweni ezithile. Niyakhumbula? Athi mandingena apha kuthiwa umoya kaYesu. Xa ufike eBhayibhelini yakho ingangathi umoya kaYesu, but ngokwesiGrike ithi umoya kaYesu wamalela. Amen. Ubashumayela ulokwevala nje umoya ulokwevala. Ndathi ndijonga kwakuyintoni kwakwenzekani kule area. Hallelujah. Yes. Mandishwankathele ndafumana isizathu esithi xa uThixo evala iminyango. Amen. Kungoba wazibhethele. Jesus. Kungoba wazi ngokugqwesileyo. Amen. Kungoba wazi isimo sonke. Mina ndibona nje apha uThixo wazi isimo sonke. Hallelujah. Kwabe sekuthiwa ke kuthi, xa ndithi kuthi ngoba athe xa ibekwa lamazwi ndawathatha ndawathumela kunkosikazi ephumile kweliyacala uba andifuna sale. Kwabe sekuthiwa ngoku umuntu okholwayo ndim ke lowo kufuneke esithembile njalo isikhokhelo sikaThixo. Kuthiwa ke ikwasiso eyivala iminyango eyivula sisikhokhelo sikaThixo eso. Yebazalwane kwangathi kungcono. Kwangathi kungcono kwacaba kodwa kuyabonakala uba akungconwanga. Ndiyayiva lento, ndifuna ukunixelela lento, ndiyanqina ngoku. Hallelujah. Ngelithi njengangoku andikho discouraged ngoku. Hayi andikho discouraged ngoku. Sibethe nyani mama ndiyabona idola zayo. Hallelujah. Kodwa ke into ebalulekile mandiyijonge kumpostile uPawulos. Ukuba uPawulos wayevumele ukuba discouraged ngenxa yeminyango evalwayo, phofu ivalwa ngubani? Ngumoya kaYesu. Kuthiwa ke olubizo olungaka lukaPawulos esilaziyo namhlanje ngengazange afikelele kulo. Ngoba ngeliya xesha wayengekabi nguye lo Pawulos onguye namhlanje. Hallelujah. Amen. Liyabizo ngelingazange lube khona. Udathi mayinditolike lotolikayo uthi uPawulos ngewalahleka ngonaphakade kungaphinde kuthethwe umuntu okuthiwa nguPawulos. Ndase ndaya ndikhuthazeka. Amen. Kwave kwanamazwi aqonda kum ngqo. A believer should never be discouraged by closed doors. Ikholwa kumele nje lingake lilinge liphoxeke ngenxa yeminyango evaliwe. Hallelujah. Ngoba nguThixo ovala iminyango. Kuthiwa ke uba xa eyivala yominyango unesizathu ezimbili. One, to protect wena akuvalela umnyango. Andithi ndiyanqina. Bendingazi uba kanti xa kuvalwa iminyango ndiyakhusela. Xa ivalwa iminyango ndithandaze ndikhwaze oojunior ndikhwaze abathandaza. Iminyango ivalelwe thandazani ivulwe. Kanti ndiyakhusela.
Amen. Hallelujah. Sisizathu sokuqala eso sokuba uThixo avale iminyango kuba ukhusela lowo amthandayo. Esesibini kuba ufuna ukuvula umnyango omkhulu for ikholwa eli alivalele lo mnyango. Alibonga igama lenkosi. Into esiyaziyo kodwa ibe ngathintsha xa kuthiwa nguThixo yedwa obona ingomso. Akekho umuntu obona uba ngomso kuzawenzekana. nguThixo yedwa owaziyo kwenzekani ehlabathini jikelele ngoku. Yiloo nto ezayivala eminye iminyango. Malibonge igama lenkosi. Amen. Kuthiwa nguThixo yedwa, ngabo oko nguThixo yedwa owaziyo linini na ixesha lokukhusela amthandayo. Linini futhi ixesha lokumbeka endaweni ebanzi. Ayakuvundi ngafakazi bazalwane. Ndizotsho nje uba hayi, I am not discouraged namhlanje. Ndikhuthazekile. Ngalo mazwi ke masidedele umfo wami onke azoshumayela. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Nokukhokhelwa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha siyawenza somandla ukuthola izibongo esingazazi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha somandla siyakubulela ukhuselo lwakho uNkulunkulu enamandla onke ngoba lona lodwa lukhona ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha ukhuselo lwakho uNkulunkulu enamandla onke luyalusa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha nasekuseni nje sithi akekho kanjengawo akekho ngafaniswa nawo akekho ofanele ukubonga akekho ofanele ukudunyiswa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha phakama nasebomini bethu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha kwenzeke yakho intando uNkulunkulu wethu onamandla onke uNkulunkulu bethu noqonda lwethu nokwazi kwethu
ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha somandla ukuthetha kwakho ngelizwi lakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha xa kuthethe wena konke kuphelele xa kuthethe wena konke kuyalunga xa kuthethe wena konke somandla kuyaqhubeka ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha somandla thetha ngelizwi lakho makwenzeke ngelizwi lakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha somandla uthonalo ilizwi lakho akanamotshwa yilutho uNkulunkulu ethona amandla onke sizethemba kwakho somandla mdala wezinsuku ukuthi wena usulungise uNkulunkulu amandla onke usibonise ngelizwi lakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha siyakudinga ukuthetha kwakho uNkulunkulu ethona amandla onke siyakudinga somandla ukulawulwa nguwe uNkulunkulu ethona amandla onke siyakudinga somandla ukuhlelwa nguwe uNkulunkulu ethona amandla onke indawo esingabalekela kuyo ingekho nenye indawo esingaya kuyo ingene ilizwi lakho uNkulunkulu ethona amandla onke masifumaneke sikulo uNkulunkulu amandla siyakuqonda ngegama likaJesu Kristu owaseNazaretha in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngokusithokulu ngiyabulisa utata. Amen. Ngibulise nabomama bekhona phakathi kwethu. Amen. Ngibulise omama bonke, ngibulise osisi, ngibulise ubhuti. Abantwana bonke baka-Sunday School. Amen. Amen. Ngizongena nje nesihlangu zikatata. Amen. Uvela wayethetha yonke into obufakazi bazalwane beshumayela ngawo. Haleluya. Ukuthi uThixo uyasikhusela ezintweni zonke. Haleluya. Amen. Nakwizinto esibona thina engathi azilungi okanye azihlangani kodwa masiqiniseke ukuba ukhona ukhuselo lukaThixo. Haleluya. Ngoba ngamaxesha onke uThixo ufuna okuhle ngathi, ngamaxesha onke ufuna okulungileyo ngathi. Amen. Mandihambe ke ndinale ngqondo yokuba ndiyakudinga ukukhuselwa nguye. Haleluya. Mandihambe ndinale ngcinga yokuba ndiyakudinga ukukhuselwa nguye. Amen. Ngoba ngaphandle kwakhe ndiyophala le ndleleni, ngaphandle kwakhe ndiyotshabalala, kodwa mandiqiniseke nje uba mna ndihleli kuye phantsi kokhuselo lwakhe. Amen. Ukuze kulunge kum. Amen. Ndizoshela nje izwi lenkosi bathandekayo obe phambi kwenu konke osindisiwe omthanda kakhulu Yesu Kristu. Amen. Sizocela nje sivule incwadi kaMateyu. Let's bring incwadi kaMateyu chapter 14. Sizoncokola nje bathandekayo ngelizwi bese ngihlala phansi. Amen. Incwadi kaMateyu chapter 14 verse 22. Incwadi kaMateyu chapter 14 verse 22. Ngizocela ukufunda abathandekayo uqala ku-22 kuyomapha vele ifunde nje yonke into okwazi ukuyifunda ngokusithoko okukhulu kuyomapha ku-26. Matthew chapter 14 verse 22. Waza uYesu wabanyanzela kwaoko abafundi bakhe ukuba bangene emkhombeni bamandulele baye phesheya lo gama azindululayo izihlwele yena. Ezindululeke izihlwele wenyuka intaba ngasese ukuba athandaze, kwahlwa ke ekhona apho yedwa. Ke kaloku umkhombe ubuseluphakathi kolwandle, untsilwa ngamaza kuba umoya ubuvela ngaphambili. Kuthe ke ngowesine umlindo wobusuku wesuka waya kubo uYesu ehamba phezu kolwandle. Bathe bakumbona abafundi ehamba phezu kolwandle bakhathazeka besithi ngumsholo. Bakhaliswa kukoyika. Wathetha kwaoko uYesu kubo esithi, yomelelani, ndim, musani ukoyika. UPetros wamphendula ke wathi, Nkosi, ukuba nguwe, yitsho ndize kuwe ndihamba phezu kwamanzi. Wathi ke yena, yiza. Ehlile uPetros emkhombeni, wahamba phezu kwamanzi
esiya kuYesu. Ke kaloku ebona umoya unamandla woyika, waza eqala ukutshona, wakhala esithi, Nkosi, ndisindise. Wasolula kwa ke isandla uYesu, wambamba wathi kuye, ehla wena ulukholo oluncinane, uthandabuzela nina. Bakungena emkhombeni, wadamba umoya. Bazileke abo basemkhombeni. Bazileke abo basemkhombeni, baqubudha kuye besithi, inyaniso ungunyana kaThixo. Babuwela, bafika emhlabeni waseGenesaretha. Emazile amadoda aloo ndawo, athumela kuwo wonke lo mmandla. Bazisa kuye bonke abafayo, bambomboza ukuba bachukumise nje kodwa intshinga yengubo yakhe. Baza bonke abayichukumisayo baphiliswa kanye. Haleluya, Nkosi wethu. Apha bathandekayo uYesu Kristu lo ebonakala ehamba phezu kwamanzi. Amen. Kuthiwa ke bathandekayo uYesu Kristu wazikhethela kuqala eyothandaza after seyihlukene nesihlwele wenza abafundi bakho bahambe ngomkhumbi. Uthi ke uYesu Kristu apha anjalo uYesu abafundi bakhe behambise ngomkhumbi, behamba ngomkhumbi nje, badibana kwasukunyiswa amaza emkhumbini. Haleluya, kwasukuma amaza olwandle. Kubonakala ukuba kubi bazobhubha ngoku. Amen. Into eyenzekayo bathandekayo apha, njengoba kusukuma ulwandle, usukuma amaza olwandle, nomkhumbi nawo usukuma. Baza ke bakhala kakhulu besoyika abafundi bakaYesu. And into ebuhlungu ngono Yesu Kristu wayengekho pha emkhumbini. Haleluya. Kodwa ngoku ndimbona uYesu Kristu eqhamuka ehamba phezu kwamanzi. Njengoba ehamba phezu kwamanzi nje, abafundi bakhe bayambuka, bayabheka, bathi hayi abamqondi kakhulu banguYesu lo ohamba phezu kwamanzi. Kodwa baqhubeleka bekhala abafundi bakaYesu, bekhala bengenathemba. NoYesu Kristu engekho. Kodwa sibona uYesu Kristu ehamba phezu kwamanzi ngoba nguThixo okwazi zonke izinto. Uthe akuhamba phezu kwamanzi uYesu Kristu, bambona abafundi bakhe. Uthi uYesu Kristu kubo, yimani sibili, yimina, ningesabe. Haleluya. Elilonke yonke lento ebonakala isemkhumbini, khaniqine ke ngokisibindi, ningesabi ngoba mna nginani. Haleluya. Kuyo yonke into enihlangabezana nayo njengoba nilapha emkhumbini nje, sanukhathazeka nganto ngoba mna ndinani. Haleluya. Ubonakala uPetro ekhuthazeke emandleni. Haleluya. Xa ivala amazwi athethwa nguYesu Kristu, abesethi uPetro, hayi uba nguwe Yesu Kristu, yitsho nam ndize ndihamba phezu kwamanzi. Haleluya. Uyaphendula uYesu Kristu uthi, yiza Petros. Siza kuPetros, uphuma emkhumbini ezethembile. Haleluya. Uphuma ene-confidence soba uthethile uYesu Kristu, uthe mandize kuye. Haleluya. Lilonke ayikho enye into ngokuba ndiyibheke, mandimamele ilizwi likaYesu Kristu elithethileyo phezu kobomi bam. Haleluya. Ndiyayibona yonke lento yokusukuma kwamaza, ndiyayibona yonke lento yoba umkhumbi wethu uphantsi ukusona, kodwa ke ngoku mandiqinisa ngento yokuba uYesu Kristu uthi make ndize kuye. Haleluya. Weza uPetro sephuma ezithembile eza kuYesu Kristu, waphuma emkhumbini wahamba phezu kwamanzi. Haleluya. Ezehamba phezu kwamanzi ebheke kuYesu Kristu, emamele ilizwi likaYesu Kristu. Xa seyihamba phezu kwamanzi kuyabonakala ngokuba amaza ayesukuma ngokusukuma. Haleluya. Yafika idoubt kuPetros. Haleluya. Kubebona isimo akuso ngoba ngeke ingathi
ndihamba phezu kwamanzi. Haleluya. Inoba yafika le nto ngoba ayibona ukuthi ndihamba phezu kwamanzi ndiyayenza lento etsho ngeyesu Kristu. Kodwa ke ngoku ifocus kaPetros yasuka ekwethembeni uYesu Kristu, kodwa ngoku wabheka le ndawo ahamba phezu kwayo. Haleluya. Wafikela kukusaba, wafikela kukoyika, wafikelwa kuba nexhala. Haleluya. Efikela kuba nexhala nje watshona. Wafika watshona phansi kwamanzi ngenxa yokuba ebesesoyika ngoku, ebesengalithembanga ilizwi likaYesu Kristu. Into endizothetha phezu kwabazalwana namhlanje zothi nje make simamele izwi likaYesu Kristu elithethile phezu kobomi bethu. Zithethiwe izinto ngabantu emhlabeni. Haleluya. Zithethiwe izinto ngabantu abakhulu nabancinane mhlawumbe. Haleluya. Kodwa ke ngoku uYesu Kristu sibizile, uthe masize kuye. Haleluya. Usihlangule ezonweni zethu, usihlangule ebubini bethu, wathi make size kuye. Haleluya. Make ke ngoku size kuye sinokuzethemba. Haleluya. Ukuthi yena othethileyo okwaziyo ukuthetha uyakufezekisa konke akuthethileyo phezu kobomi bethu. Haleluya. Oqalile umsebenzi phezu kobomi bethu uzakufeza, noba usathane noba amadimoni noma izimo zivuka kangakanani, kodwa make sibethembe yena enguYesu Kristu. Haleluya. Ngoba uthe masize kuye. Kuyabonakala lapho uPetros uba njengoba ehamba phezu kwamanzi nje wafikela kukosaba, wafikela kukudawutha uYesu Kristu. Ngizama ukucinga ngoba njengoba wayehamba njena ehambe yedwa ngoba wayeseyihamba yedwa esemanzini. Into bayimana mhlawumbe ecinga nasemva uba hayi kodwa Nkosi yami bekutheni bona ndingavele ndihlale nje phaa emkhumbini, ngoba kaloku phaa emkhumbini kukhona nabanye abafundi. At least mhlawumbe nxa sitshona sawutshona sisonke nabanye abafundi. Okanye njengoba sihamba nje emkhumbini zikhona indawo zokubambelela emkhumbini, okanye zikhona izinto mhlawumbe zokuthi sitshona emkhumbini sikwazi ukuzinxiba, mhlawumbe sikwazi futhi ukuswima phezu kwamanzi. Haleluya. Kodwa ngoku apha ubonakala uPetros ehamba yedwa phezu kwamanzi ngokutsho kukaYesu Kristu. Ithi ke lento onke sukosaba nokutheni kwenzeka ntoni phezu kobomi bakho, kodwa qiniseka ngento yodwa yokuba utshilo uYesu Kristu uthe yiza kuye, uyakubanga uthi yiza kuye, ungosabi into. Nxa ukuye uphelele, nxa ukuye unako ukunqoba, nxa ukuye unako ukuphila, nxa ngoku qiniseka ngento yodwa obo kuYesu Kristu ngoku. Suhamba uzidawutha, suhamba ungenasibindi, suhamba uzenyeza, ngoba ngoku kuYesu Kristu uthe yiza kuye akunqobele zonke izinto ukwenzele zona. Yiza ke ngokubizwa nguye. Haleluya. Ungesabi. Haleluya. Ungoyiki. Haleluya. Ngicela yeni phaa kuncwadi kaIsaya 43. Sizawuqhubeka nje bathandekayo, ngoba uYesu Kristu uthe mandize kuye, mandingosabi into ke ngoba ndikuye ngoku, mandingesabi into ngoba ndikuye ngoku. Ndithe xa ndiqhubeka ndiyifunda le vesi zikwenza nomfindi phaa kuvesi 1 qala. Isaiah 43 verse 1. Siyafunda incwadi Isaiah 43 verse 1. Kaloku ke utsho uYehova, umdali wakho Yakobo, umbumbi wakho Israyeli, ukuthi musa ukoyika ngokuba ndikukhulule, ngokukuhlawulela, ndikubizile ngegama lakho, ungowami. Apha bathandekayo kubonakala uba siyabangwa uYesu Kristu. Haleluya. Uthi yena singowakhe. Haleluya. Uyasazi namagama ethu, akukho nto angayaziyo ngathi. Uthi mamela ke ngoku ndikudalile onke,
ungowangu, haleluya. Sukosaba, sukoyika zonke izinto ezivukayo, mhlambe wena ezibonakala uba hey uzawutswila emanzini. Qiniseka ngento yodwa uYesu Kristu uwayithethele la mazwi kuwe ukuba ungesabi ngokuba ngikuhlengile. Bezikhona indawo abantu bebengcono mhlambe bengabahleki kodwa ndihlenge wena. Ngikubizile ngegama lakho. So yonke into endibhekana nayo manje uqiniseke kuYesu Kristu yalazi igama lakho. Haleluya. Undazi yonke into yami, wandazi ndingekabunjwa, usandazi nangoku, kuyode kufika amaphakade kanaphakade xa ndikuye endazi. Haleluya. Mandingosabi ke ngoku ngoba mna ndingowakhe. Haleluya. Uthi lapho udabula emanzini mina nginalo lonke, noba uhamba emanzini ethunzi lokufa, ikhona incwadi iNdumiso 23 ethi noba uhamba endaweni ebonakala kunokufa phakathi ungosabi ngoba mina nginawe. Nasemifuleni ayikukukhukhula lilonke nandi uYesu Kristu awuyikukukhuliswa into ngoba uYesu Kristu uza kunqobela zonke ezo zinto. Amen. Lapha uhamba emlilweni lonke, noba uhamba emlilweni suwesaba awunawutsha. Haleluya. Yasinakhumbula incwadi kaDaniel aphethetha khona ngokuba okhona amathathu uShadrach noMeshach noAbednego abangene emlilweni bakunqoba umlilo. Haleluya. Ile khumbula onke awuyikusha emlilweni. Haleluya. Nalangani alikushisa zonke izinto ozibhekileyo ezibonakala uba zingumlilo, ezibonakala uba zingamanzi azokuntwilisha. Qiniseka ngento yodwa azizukwenzeka. The will of God will manifest, the will of God will prevail. Haleluya. Iwili kaThixo uzawukwenzeka ngobomi bakho. Abantu bethanda bengathandi, izimo zivuma zingavumi, yonke into noma kwenzeka ntoni kodwa uwili kaThixo uzawukwenzeka. Ngokuba nginguJehova uNkulunkulu wakho, ngingumdali wakho, ongcwele kaIsirayeli, umsindisi wakho, ngingumsindisi wakho. Hayi, ngiyakunika iGibhithe libe yinhlawulo lakho, iGoshen neSheba esikhundleni sakho. Ngenxa yokuba ubuyigugu emehlweni ami futhi ubudumile, uthandekile kimi, ngiyakunika abantu esikhundleni sakho nezizwe esikhundleni sokuphila kwakho. Ungesabi ngokuba nginawe. Ngiyakuletha inzalo yakho iphume empumalanga, ngikubuthe nasentshonalanga. Ngiyakusho kuyo inyakatho ngithi balethe, nakuyo iningizimu ngithi ungabagodli. Lethana amadoda ami akude namadodakazi akho ukuba aphume emikhawulweni yomhlaba. Onke abize ngegama lami nengiwadalele inkazimulo yami engiwubumbileyo nengiwenzileyo. Haleluya. Amen. Apho bathandekayo ke ndiqhubele nelizwi uba uYesu Kristu uthethile onke, usindisiwe, ubiziwe ngokwecebo likaThixo, unyuliwe ngokwecebo likaThixo. Ngokuhlala usazi uba uYesu Kristu uza kunqobela kwizinto zonke. Haleluya. Ilizwi lakhe lona lodwa linamandla, ilizwi lakhe lona lodwa njengoMeshach lapha ethi liphunzisa izimbabala. Haleluya. Imithi emisedare iyayibulala. Haleluya. Ngoku ination ingakwazi ukuyibulala imithi emisedare, kodwa ilizwi likaThixo alithethileyo ngawe onke liyakufezeka. Haleluya. Ekho umuntu onamandla okwenza kwanto nguYesu Kristu qha okudalileyo okwaziyo. Haleluya. Ngaloo mazwi bathandekayo ndizothi nje masikhuthazekeni ukuthi uYesu Kristu sibizile kuyo yonke into esihlangabezana nayo, kuyo yonke into esibhekene nayo. Masiqinise ngoba uYesu Kristu uthe yizani kum. Haleluya. Yonke into yethu ngoku ikuye, thina ngoku singabakhe, sibheke kuye, sixhomekeke kuye. Haleluya. Ngokusithuba zokukhulu. Amen. Haleluya. Malibonge igama lenkosi. Amen. Masiphinde sizibethe izandla bathandwa. Mina manditsho ndithi ndiyambulela uThixo ondivusele uMshumayeli.
Malibonge igama lenkosi. Siyayibonga kakhulu inkosi yethu yasemazulwini. Nali ke izwi lenkosi bathandekayo. Kuba ke mhlambi kuyimini yamahlamvu ukhona ofuna ukujoyina. Ngapha ke bathandekayo hayi ndiyajoyina futhi. Ungangena mfowethu. So ngapha yona ithanda lempendulo. Kizungena sesiphakathi. Hallelujah. Masikhuthazeke bathandekayo, masomelele, masiqine. Amen. Indawo endibusisa ngoba nifunanga kungena, but indawo endibusisa kakhulu nguverse 30. Phaya kuMateyu. Amen. Othi ke kaloku ebona umoya onamandla woyika. Uyayibona uba singabantu. Waza eqala ukutshona wakhala esithi Nkosi ndisindise. Anifumananga impendulo bathandekayo. Mna ndiyifumene. Kangoba abakwazi ukuthola iBhayibheli bathi wathi Nkosi ndisindise ngokukhawuleza. Khawulezisa. Hallelujah. Umhlola wento bathandekayo, umhlola wento womuntu okwaziyo ukugqupha. uPetros wayekwazi ukugqupha, niyayazi lo? Wayekwazi ukugqupha. Abanye abazalwane bayazi uPetros wayegqupha. Amen. UJohn 21 verse 7 uthi ndifuna ukubonisa uPetros egqupha. Athi ngoku lo mfundi ubethandwa nguYesu kuPetros yinkosi. Thonjwa uYesu futhi yinkosi. Uthe ngoku uSimon Petros akuva ukuba yinkosi, wabhinqa ingubo yakhe yokwaleka kuba ebeze waziphosa elwandle. Amen. Xa ekacelwa ngaloo mini apha uPetros uba nguYesu waya kuthiwe watshona emanzini, waziphosa yena emanzini wadada. So lo muntu esimbona namhlanje ithi iBhayibheli uyatshona ngumuntu okwaziyo ukugqupha. Ayiyonsomi le. Umuntu okwaziyo ukuswima, mhlawumbe singathi he was a professional swimmer, wayehlala elwandle iintsuku zakhe zonke, wayehlala elwandle. Yintoni ke ngokulephazamisa kangaka? Kanokufuneka sibuye siyithathe ngokule message njengoba siyinikiwe, sibeke apha kuthi. Ingxaki yethu ke ngoku yintoni? Uthi ukwazi ukuyenza into kodwa ubhitwe lento phela ukwazi ukuyenza. Lo muntu bekwazi ukuthi bathandekana. But ndiyayithanda ke iBhayibheli. Anamba sike sayibona la ndawo. Ithi iBhayibheli, ayithi iBhayibheli uPetros watshona. Ke ngena ibona la ndawo. Ithi wathi eqalisa ukutshona. Asive thina sibesithi nje jump. Sina siyaqalisa ukutshona. Asive sithi jump. Yintoni le yenza kube nje kuPetros? Yile eyenze kube nje kum izolo. Yile yenza kube nje kuwe ngaloo mini kwakuyiyo ngayo. Uye wayeka ukujonga lo bethiza. Ithiza emva kwami zibitse seJordaneni now. Amen. Iproblem kaPetros uye wayeka ukujonga bani? Lo theyiza. Kodwa kube nesizathu sokuba amehlo wasuse kulo othiza. Isizathu ubengekho emkhumbini, ubeselwandle lobhenguza ulwandle engekho emkhumbini, because bephume emkhumbini esiya kulothi yiza. Lave ube bendisazi isilungu la boisterous ulwandle laphethuka labila wakhohlwa. Ithi iBhayibheli xa sekwenzeka lento
siza nomuntu wandithi woyika. Zimbino bentu befuneka yazilandela ukuba uPetros pha ulandela ukwethuswa lolwandle okanye ulandela lo bethe yiza. Hallelujah. Then xa esoyika icacile laphazamiseka ukholo kuyiza. Laphazamiseka ngoba zange luphele kodwa laphazamiseka. Yalaze uloyiko lamjongisa amaza olwandle. Ithi iBhayibhile xa kwenzeka lonto waqala ke ngoku xa sejonge amaza olwandle, xa sejonge ulwandle lusilwa. Anakubani yandivani ndithi xa sejonge ulwandle eyeke ujonga uYesu. Okanye asinalwandle thina xa sejonge ubunzima, xa sejonge ubuhlungu, xa sejonge inhlupheko, xa sejonge ukusala yedwa, xa sejonge ungabi namntu, wayeka ukujonga lo bethe yiza. Seconds ago le ndoda ibibold ihamba phezu kwamanzi, inamandla phezu kwemvelo. Seconds later imvelo inamandla phezu kwakhe. Yo, ndifuna mna ujonge ngokuluyeka ulwandle, jonga isimo sakho ndithi uyasazi subheka sona, bheka lo unika amandla okuhamba phezu kwaso. Amen. Ngoba ukhona onamandla okukwenza uhambe phezu kwesimo sikhona, but under your feet. Kodwa kube wayeka ukujonga lothi yiza, uzawuqalisa ukuthi awuzutshona, but uzawuqalisa ukutshona. Indawo mne ndiyibambile endigoduka nayo, kha kuba ndingumshumayeli andisugoduka nayo ndodwa. Amen. uYesu unamandla phezu kwale ngxaki yakho, phezu kwale nhlupheko yakho, phezu kwale persecution yakho, and uYesu uhamba phezu kwayo. It means xa uYesu ekuwe ehamba phezu kwayo, uYesu uphi ukum uhamba phezu kwengxaki yami, ithi loo nto ndihamba phezu kwengxaki yami. Hallelujah. Kodwa ke ngoku ukuhamba kukuxhomekeke ekubeni ndijonge phi. Ndithi ukuhamba phezu kwento noba yintoni, phezu kwengxaki yakho, kuxhomekeke ekubeni ndibheke phi. Amen. Wayenako uPetros ukusola abangani bakhe, athi niyandibona uba ndiyaqalisa ukutshona kodwa niyandiyeka. Wayenako. Niyayazi uba kwenzeka ntoni xa siqalisa ukutshona? Sifuna abantu esinokubasola. Sifuna uba abantu esizawuthi yabona ukubane beke wenza kanje bengeke ndiqalise ukutshona, but ukhohliwe kutsho wena ubuke wahamba phezu kwayo le nto. Hayi bazane vuselelekani. Kutsho wena uhanjiswe phezu kwayo, ngoba ithi message namhlanje make silandele le nto uYesu ayithethile. Amen. Le ayithethile xa singene engxakini, xa sibona ingxaki, yiyo lezawusenza sihambe phezu kwale ngxaki. Hey, alibonga igama likaYesu. Amen. Malibonga igama likaYesu. Amen. But ukuwasusile amehlo kule nto uYesu ayithethile, yiyo usolva le nhlupheko obhekene nayo, uzawuqalisa ukutshona. Still. So uqalisa ukutshona, impendulo ikhona futhi. Yesu ndisindisa.
Still. Because we have ngeke tshona lo uyesu usephezu kwamanzi. Ngeke eqalisa nokutshona akatshonanga hallelujah. Akatshonanga uyesu. Abangani bakhe bahleli kwibhothi babukele. But uyesu akatshonanga lo bethe come. Usengayenza namhlanje ukhale Lord save me quickly. Lilungelo lakho ngoba kwisiGrike ithi le verse Yesu ndinkosi ndisindise ngokukhawuleza. Andalo balikhona bathandeka? Amen. Ngokukhawuleza. Andithi uyayiva ingxaki idliwa nguwe. Ungacinga ngoba la sowuqalisa ukutshona sowuzawuthi abazana basakuthandazisa abazana basakufowuneli abazana basathini omakhelwane basathini otata basathini omama basathini nabani bathaqonga uzikhohliwe wena unothi amen lo beshumayela wena ngeke uqalisa ukutshona wena uyazikhohlwa wena ba kwenzekeni uqalisa ukutshona ufuna ukujonga wonke umuntu ongenzanga nto ingxaki engakhoba mnteleke wahamba phezu kwengxaki yakho nguwe ukuhamba pha yo yamnandi into wathandeka umuntu obehamba phezu kwengxaki yakho umbani so nguwe so umuntu uqalisa ukutshona ngubani nguwe so isolution apha yonke inye xa uqalisa ukutshona lo ebeme phezu kwamanzi wakunika amandla okuma phezu kwamanzi biza yena futhi Nkosi ndisindise ngokukhawuleza. Aha phakathi xa etsho njalo welula isandla sakho Yesu baselula nyani noba yami lo version baselula kaloku siyathanda ukuthi uYesu uye wathi ngenzanga ngathi simthanda kakhulu Yesu sithe simdecorate glory so nawe ke ngoku uyayiva le ngqondo esiyinikwa uyayiva kanga ngoba soblame even nawe biza lo bekunika amandla kwami uke wanyalasa manje phezu kwalento uyazikhumbula andinandaba noba yi2 seconds andinandaba noba lexesha kodwa uke wawufumana umtyi wasiba unamandla phezu kwalento amen uke wawufumana laa mtyi but asowuqalisa ke ngokungathi uyatsho madoda uyaqalisa beginning to sing cry out loud Nkosi ndisindise kuthiwa ke xa betsho abasibhayibhile wasolula kwa ke isandla uYesu wambamba wathi kuye xa wena ulukholo oluncinane besike sathi into eyaphazamiseka lukholo uthandabuzela nina ebazalwane yazi basingangcina namhlanje ngiyotshona la ubani nobani ake athi ndinayo nengxaki akekho futhi ongenayo hayi akekho akho umuntu ongapersecute akho umuntu ongasafari tu akekho kodwa ke ngoku ingaba kukho lapho uthi beke wakunika khona ifresh air wathi wagoloza uhleli wedwa wangeva stash na blow wathi hayi ukuthi hayi ndiyayibona inamandla unyanisile kodwa yayibona iqalisa kuba namandla ngofuthi isolution inye kwazi uYesu useme phezu kwayo uYesu bhekani kuJesu holy day nophiwa amandla kuyena he yazi besithi soyifarasa ke ethi inginamba abantu bayicilonge bathandeka inginamba abantu dipheni bazama inkulela bathandeka sithandazeni noba normally khonqathi nanzama icule kanti ixele iphi sizothandaza emveni kwami ufumene
Nandiboni kwayelo cilongo Thixo. Andiboni noba litshone ngaphi. 121. Thank you. Siqonda ekhaya nithini na masingathiye ingaluthola nasikholwa lapha sobonale sohlala noYesu kukuhle Bodate nabafo kuchanina umani katazwa huba nila koni twalole yo balula cheche Ilela pegani kuche sumholi no piwa amandanguyena kuche sunati seyunati Ungathi lo mzali beshumayela ke kule kwelikhulu. Amen. So indizama ukuthi ke ngoku so shift plane so isana kubantu ungayenzi sinakuwe xa uzibukaza ukushona. Kwazi Yesu. Uyesu uzakutela ba impilo yakho. Kwazi abana bani uYesu. Ndisindise nini ngokukhawuleza. Masithanda sibonge Nkosi. Thembekile msindisi. What a word. What a word. What a word. Hallelujah. Sibhekile kuwe. Wena mqalisi nomphelelisi wokholo lwethu. Sibhekile kuwe. Wena mqalisi nomphelelisi wokholo lwethu. Uthi kuthi namhlanje xa sibheke kuwe sizohamba phezulu kwazo i-hardships, sizohamba phezulu kwazo inhlungu, sizawuhamba phezulu kwazo i-persecutions xa sibheke kuwe. Siyabulela umyalezo ongaka, siyabulela inkuthazo engaka evela enyangweni. Eba xa sibheke kuwe inene singaphezulu kwabanqobi
Ngoba ngexesha uPetros ebheke kuwe wayehamba phezu kwamanzi kanti wayekade ekherishwe ngumkhumbi kodwa ngezwi lakho elithe yiza. Haleluya. Icace Nkosi lento uba bonke abantu babizela kuwe wedwa, nathi kufuneka sibathumele kuwe, nathi kufuneka size kuwe wedwa. Kulapho amandla akhoyo. In looking unto Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus alone. Yes. Jesus alone. Jesus alone. The author and the finisher of the faith. Jesus alone. Xa sibheke kuwe siyoyisa. Xa sibheke kuwe sihamba phezu kwako konke okusixakekisayo. Xa sibheke kuwe sihamba phezu kwaSathane imbala. Xa sibheke kuwe sinamandla okoyisa. Xa sibheke kuwe singaphezu kwabanqobi. Jesus, xa sibheke kuwe zonke iintaba zethu sihamba phezu kwazo. Sibonga ukuphakanyiswa kangaka ngenxa yokuba sifokase kuwe. Enkosi Baba, siva inkuthazo, siva inceba, siva ubabalo. Ha. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Siva amandla, siva ugqobo, siva inhlokomo enkulu. Hallelujah. Hallelujah. Ziyadilika intaba. In the name of Jesus. Uyasazisa namhlanje how powerful we are. Ngokubheka kuwe. Sesibheke ebantwini, sabheka ezintweni, sabheka nakuthi. But the power of overcoming is in looking unto Jesus and following what the Lord has said. Ngoba amandla sentweni oyithethile kuthi kwizimo ngezimo esingena kuzo iba khona into oyithethayo. Jesus, siyabulela. Umoya wami usuthi ewe. Umoya wami uthi ewe. Umoya wami uthi ewe. Sengase singazimisela Nkosi ubana bambisise into ethethiwe kuye. Njengotata wethu Abraham wabamba intetho yakho. Xa sijonga amaqhawe asendulo abamba ukuthetha kwakho. Futhi ayengakuboni nokubona wena. But sikelelekile thina ngoba ulapha kuthi phakathi ezinhlizweni. Siyabonga ukusikhuthaza kangaka, ukusithanda kangaka, ukusinakekela kangaka. We bless your holy name in Jesus' name. Ibandla lithi amen. Amen. Cela sime ngenyawo damkela ufefe. Jesus. Wena wafela aboni bomhlaba. Wena wasisa izizwe iba nodumo wena Viva
enkosi kakhulu umsindisi. Inene xa sifike kuwe asibuyeli umva sisafana nento ebesiyiyo siseza ngoba elakho igxalaba libanzi. Uthewela imithwalo yethu yonke masiyiphose kuwe, masiyiphose phezu kwakho kuba wena usikhathalele. Haleluya, haleluya. Siyakuzukisa ke msindiso namandla ngoba usibonisa ukuba uyayithatha imithwalo le futhi xa siyiphosa phezu kwakho nenyathela bese usifundisa nathi indlela yokunyathela le mithwalo ngokusixelele masikwenze pertaining imithwalo le. Enkosi yami sincedile, siva uvuyo enhliziyweni, siva inkululeko enhliziyweni, seyawuthi ingqondo yethu ilandele obesikuvayo kwingaphakathi lethu. Lord, sincedile ngezwi lakho, usincedile ngezwi lakho, usincedile, usiqinisile amadolo, izandla zethu ziyakwazi ukuphakama again ngoba lo besinike amandla, lo sinike amandla okoyisa, sithi sakuthandabuza siphinde sibize kwayena. Ndithanda into enye Nkosi, uqalise ngokumhlangula phambi kokuthethe naye, uqalise ngokumhlangula, sibonga ukuhlengwa, sibonga ukuhlangulwa. Indeed, in Jesus' name. Ubabalo lwenkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo, ubudlelwane bukaMoya weNgcwele mabe nathi sonke kuze kusemaphakadeni. Ibandla lithi amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. I'm asisibetheni bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Masilungiseleni ke inkonzo yangoLwesine.